Meri tabi basa ngagai semua bala kita sereta selamat lemai ngagai semua kita. Berita Iban sehari tu hari Satu, 19 hari bulan 10 begulai enggau aku Monica Gary. Sarawak patut ngubah undang-undang dikena menua tu nuntut kredit karbon nyadi komoditi dagang. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah laban jam ke diatu menua nadai ngembuan undang-undang ti ngemendarka Sarawak ngaga pekara nya. Terpaksa kita akan mengubalkan undang-undang kita. Ketika ini kita tidak ada provision in our law on trade carbon credit as a trading commodity. We have to upgrade our law so that we are able to claim carbon credit and then we are green state. And for that matter, I think we are on the right track. Iya madahka Sarawak numpu ngagai pengawa ngena teknologi hijau ke alai mayuh bengkah pansik udah enggau benung dipejalaika dikena ngadaka asil energi ti udah dikena baru sereta meri penguntung ngagai rayat enggau mega pemansang menua. Tu nyengkaum hidrogen lalu iya ke pemadu baru iya nya ngeluarka biogas ari rampang sagu. Kepala Menteri mansutka jaku tu ba pengawa alai nyain Sempekat Pemereti Ati, MOA, entara Crown Research Sdn Berhad enggau Knowledge Integration Services Singapore Sdn Berhad enggau Nitsei Sago Industry Sdn Berhad di Kuching. MOA nya endang sebagi ari projek rayat bekaul enggau model penyaliran biogas termurni ari rampang sagu ti ulih dikena semua orang. Projek nya tampung ari projek loji pemungkal cecair sagu ti ulih ngeluarka biogas termurni ti manah ngagai rampa menua sereta murah agi ari gas komersial LPG. Iya madahka pemungkal projek tu deka meri penguntung ngagai orang ba Kampung Teh enggau Kampung Tabo di Mukah. Berebak enggau nya, Kepala Menteri merambu Crown Research bejalaika pansik ba rampang sawit enggau chara ngatur sampah komoditi nya ngambi ulih nambahka asil ari sawit. Iya madah rampang sawit ulih nyadi baja tauka gas ti ulih dikena baru ba dalam menua tu ngambi enda balat bepanggai ba gas ti digaga ngena hidrokarbon ke bukai. Kes positif Covid-19 di Sarawak mengkang 768 kes. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Komiti Penyanga Penusah Menua JPBN Sarawak ba aum pengarang berita di Kuching madah tu berindik ari nadai kes baru positif dirikodka sehari tu. Dua kluster di menua tu iya nya Kluster Bah Arnab di Kuching enggau Kluster Putra di Bintulu mega diripotka agi aktif. Sehari tu mega bisi dua iti kes udah gerai ngujungka penyampau kes positif ke udah gerai nambah ngagai 703 iku orang. Penyampau kes ke agi diperubat ba sepital bisi 46 iku, lapan agi dipansik PUI enggau dua kes PUI agi nganti pemutus ari makmal. Berebak enggau nya, empat pelilih menua di Sarawak iya nya Kuching, Sibu, Bintulu enggau Lubok Antu agi bestatus kuning lalu 36 buah pelilih menua bestatus gadung. JPBN mega udah netapka Opis Local Authority deka bejalaika atur ba palan pemerindang ti dibuka lebih ari pukul 12 tengah malam ke alai enti ditemu enda nitihka atur palan nya deka ditutup pengelama 14 hari. Kelimpah ari nya, tiap bengkah agensi patut nitihka prosedur operasi standard ke udah ditetapka JPBN sereta enda ngeluarka jaku tangkan ti bebida ngambi mensia mayuh enda saru penemu. Opis Pelajar Menua Sarawak mega udah ngeluarka jaku padah ti ngasuh nutup sekula SK Rancangan Perumahan Rakyat, RPR, Jalan Astana, Kuching berengkah hari sehari tu nyentuk ke 25 hari bulan 10 tu ila. Tu dikena meri awak endur bejalaika operasi meresi enggau munuh igi penyakit ba sekula nya udah ti nerima surat tangkan ari Opis Sapit Kepala Direktor Sekula Opis Menteri Pelajar ti ngasuh sekula nya ditutup udah bekau ditemu bisi alai igi penyakit COVID-19 berampit. Orang ba kampung Beliung Asajaya enggau sida ke bukai enda agi ngena perau meraka sungai udah feri bisi disediaka ba pun taun 2022 ila. Menteri Dagang Temuai, Art enggau Main Asal, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka feri ba baruh pegai Opis Kerja Raya JKR Sarawak nya benung nganti pemendar ngaga rem feri ari Unit Langgur Pemansang Menua Sarawak. Iya madahka projek ngaga rem feri diadang deka dipejalaika ba pun taun siti tu ila. Projek ke beungkus 13 juta ringgit nya deka nyerangkum pengawa ngaga infrastruktur baka rem feri enggau agu mensia mayuh kelimpah ari dikena mayar ungkus servis feri nya dibuka ila. Datuk Abdul Karim maksud ke jaku tu udah tingabas palan projek feri Tambirat Beliong di Asajaya. Sama bisi ngau ya penolong Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Julaihi Narawi. Datuk Abdul Karim kemega Adun Asajaya madah ke servis feri-nya dipejalai ke seraya ngantik projek ngagak jematan oleh dilanggur engau dipejalai ke. Perintah megak dekat berjalai ke projek ngangkat ke pemanah Jalai Alun tidak bersambung ke engau sekedak genturung pendiau bak seberai Sungai Samarahan ianya Kampung Beliong, Kampung Beliong Cina, Kampung Tanju, Kampung Sungai Tanju, Kampung Lubuk Kurak engau Kampung Beradik Semilang. Ia ngarap ke projek pemansang bak kandang nurnya merik peluang ngagai semak 2000 ikut orang ke diau bandurnya nambah ke penatai pemisi sidak bak pengawak bertanam bertupi. Bala tuai di Limbang dia tu benuh mantu nguliah ke subsidi tambang bot ekspres ungkup orang di Limbang ngau lawas kelebih agi sidak ti berundang ninting minggu. Penolong Menteri Bertanam Bertupi Moden Tanah Adat ngau pemansang kandang menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail ngarap ke perintah menua atau ke perintah besar bertati ke perkaranya. Ia madaka orang ti berkenak ke bot ekspres nyau majak nambah udah bekau menua Brunei nerit ke atur ti ngasuh orang di Limbang enggau lawas hendak tau nak berperesa COVID-19 ke alai pemutusnya patut dibantai lebuh transit. Memang ada keperluan untuk diberi subsidi lah. Jadi saya pribadi saya menyokong dan saya berharap pihak-pihak yang berkenaan lah, mempertimbangkan hal ini sama ada ia dipertimbangkan oleh kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan. Datuk Dr. Abdul Rahman maksud ke jakut tu lebuh tingabas projek transformasi menua pesisir di Limbang. Nakak ke dia tu subsidi bot ekspres di Limbang seminak diletak bak pejalai Limbang ke Labuan lalu ia kebukai berpanggai bak perintah besar. Raban orang induk ngembuan tanggung pengawak ke berguna benar bantu perintah ngemansang ke sosioekonomi. Penolong Menteri Local Government Datu Penguang Manggil madah ke orang induk dengan biro-biro orang induk kendang bisik boleh bantu nyungkak penatai pemisik ruang bilik raban bangsa ngau menua tu. Ia madah nengah mayu bengkah program ngangkat ke penglandia raban orang induk megak ngujung ke sidak tu oleh nyadi pengerja pengawak bak pengawak berpilih hari tikas baru sekali. Ia maksud ke jakut tu ngagai pengarang berita udah terjadi program memperkasa wanita Dewan Undangan Negeri Marudi bak Dewan Masyarakat Beluru Miri. Setipak ngau tuju program tu ia ngarap ke raban orang induk ngangkat ke penglandia diri berdagang online dikena nambah ke penatai pemisi ruang bilik sidak. Anugerah Carta Sapa Juara ACSJ ke tahun tu hendak diatur berindik hari pengekai COVID-19. Tajak pihak RTM Sarawak berjalankan inisiatif ke alai ngatur program pengingat ACSJ dikena mantup ke pengelengah orang tirinduk ke Muzik Iban. Program pengingat SCSJ kena tabur terus buat Facebook Sibu FM ngau YFM Iban Sibu Demalam megak bisik ngelalu ke penatai bala penyanyi lama ngau ke baru. Program ke diatur ba Auditorium RTM Sibu Megak digulu Direktur Upis Penabur Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusof ngau Presiden Gerempung Artis Iban Sarawak Agustin Merikan. Sama bisik dikangau datai enyak raban terabai menua ke bisik di Sibu. Sibu adalah yang pertama saya katakan tadi, dan selepas ini kita akan adakan pengingat SCSJ di Miri dan seterusnya ke daerah-daerah yang lain sebagai pengubat rindu sebagai saya katakan tadi kepada masyarakat setempat. Ya, tunggu pandemik COVID-19 ini reda dan kita melihat bahawa dalam sekarang ini pun jumlah kes baru pun meningkat walaupun Sarawak tidak terlibat secara langsung, namun kita harus hati-hati. Berbaknya Agustin Madaka programnya endang sitik peluang ke cukup mana ngagai artis Iban ke baru ngau lama berlagu bak pengerami ke diatur RTM. Tepat pada masanya sebab selama ini kita belum ada program sebegini yang dianjurkan oleh RTM. Ini akan mengetengahkan penyanyi lama, penyanyi baru Iban. Penyanyi kebisik di Kangau berlagu Enya Zamri Amera, Lucy M, Wat Rock, Amiss You, Engau Willy, Tamang Raja. Universiti Malaysia Sarawak Unimas hari itu tadi berjadi Pelan Strategik 2021 ngagai 2025 Unimas enggau Inisiatif Kelestarian Universiti. Vice Chancellor Unimas Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi madahka pelan strategik dekat dikena nyadi ke langgur pengawal universitinya bak timpuh 5 tahun. Pelannya hasil pansik ba 13 bengkah dokumen ke diguna pemegai taruh tadi pejalaika ngena saup ari pengerja pengawak enggau megak pelajar universitinya. Berambai ke jaku inklusif global and sustainable, langgur pengawaknya ngembuan lima batang tuju, ianya nyediaka bala graduate nyulut ba pengawak pemansik, nyulut ba pengelandik, terbilang di serata dunia enggau belanja ti tegap. Lalu tu megak disukung 15 komitmen enggau 52 petunjuk prestasi utama. Ia maksud ke jaku tu ba pengawak alai berjadi pelan strategik di Unimas Kota Samarahan ti dipenyadika Chairman Lembaga Pengarah Unimas Tan Sri Datuk Seri Panglima Sulong Matjeraie. Datuk Dr. Kadim madahka inisiatif kelestarian universiti nya mega setipak ngau pengawak Unimas ti nyaga serta ngetan ke pemanah rampak menua serta sedar ngau besai guna ngangkat ke pemanah rampak menua dudi arila. Sekedar inisiatif kelestarian universiti ti dilanggur ianya ngubah polisi kelestarian Unimas, numbuhka projek kelestarian pengurusan maklumat, program kelestarian engau ngangkat ke budaya kelestarian kendang bisik di Unimas. 17 ikut rakyat menua luar di Tan beroperasi benteng COVID-19 di diperjalai ke berengkah hari 16 hari bulan 10 nyentuk ke pagi tadi. Komander Brigade Sarawak PGA SAC Manca Atta madahka semua sidaknya ditangkap bak mayu bengkapalan kendak sebaka bak antara menua Sarawak engau Kalimantan. SAC Manca Atta madahka semua sidaknya nadai ngembuan dokumen tau ke pasport kena tamak ke menua tu. Sidak tu dipelabak ke tamak ke Sarawak ngena jalai antara menua ke endak diwarta ianya Kampung Padang Panbau, Kampung Biawak Lundu engau Kampung Teluk Serabang. Semua sidaknya diasuh pulai baru ke Indonesia ngena jalai ke sama jadi kena sidak tamak ke menua tu. Penyalahnya dipansik nitih ke Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit bracket Akta 342 ngau Akta Immigration 1959 bracket Akta 155. Manca megak madah ke orang kebempu kereta megak ditan ketegal nguji merik suap RM1,200 ngagai tuai operasi laban ti mai rakyat menua luar tina ada pasport ba operasi di Kampung Teluk Serabang. Penyampau barang ke dirampasnya berega RM45,200 lalu penyalah tu dekat dipansik nitih ke Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Penyeludupan Migran Seksyen 17 bracket B Akta SPRM 2009 ngau Seksyen 6 bracket 1 Akta Immigration 1959 bracket Akta 155. Beritanya tadi ngujung ke berita iban kita ke sehari tu terus ke nitih ke SOP ngau nyaga taka diri hari orang bukai dikena nagang pengelekai COVID-19. Ngau tu aku Monica Gary madah ke diri mupuk dulu.